Pan mae ymgynghoriaeth yn gyfrifol am brosiectau mawr, fel y cynllun sylweddol i wella'r ffordd yn Crossfoxes, ydych chi'n ei weld tu ôl i mi. Gwaith yn hi mi, dwi'n gwneud yn siŵr fod yr amgylchedd yn cael ei amddiffyn bob cam o'r ffordd. Cyn bod unrhyw waith adeiladu yn dechrau, mae'n rhaid cael asesiad amgylcheddol. Mae hyn yn golygu ein bod yn edrych o pa effaith fydda ein gwaith yn ei gael ar wahanol agweddau o amgylchedd fel archeoleg, ecoleg, sŵn, ansawdd yr dŵr ac wrth gwrs ar effaith ar drigolion lleol a'r gymuned. Er enghraifft, mi fyddwn ni yn archwilio'r tir cyn bod unrhyw lystyfiant yn cael ei symud, a mi fyddwn yn gweld os oes rhywogaethau prin yma, fel slymod, dyfrgwn a llygod dŵr. Unwaith bydd yr asesiad wedi'i wneud, bydd y tîm yn gweithio gyda'r peiriannwyr ac efo myndiadau eraill sy'n rhan o'r prosiect megis Cyfoeth Naturiol Cymru a Cadw i ddatblygu mesurau fydd yn gwneud yn siŵr bod yr amgylchedd yn cael ei amddiffyn. Er enghraifft, yma yn Crossfoxes mae'r bont slymod a'r goleuadau sydd wedi cael eu cynllunio i helpu'r ystlum drwy'n pedol leiaf i symud o un ochr i'r ffordd i'r llall yn uchel yn y coed, allan o ffordd y traffig islaw. Yn yr un modd, mae twneli mamaliaid yn galluogi anifeiliaid fel moch daear, dyrfgwn a'r pathew i groesi'n ddiogel o dan y ffordd. Rydyn ni hefyd yn gyfrifol am blannu coed a llwyni. Mae hyn yn rhoi cartref newydd i bob math o greaduriau ac hefyd yn helpu'r datblygiad newydd i doddi fewn i'r tirlun. Pan fydd y gwaith adeiladau yn dechrau, mi rydym ni'n parhau i alw heibio'r safle yn reolaidd i wneud yn siŵr nad ydy'r gwaith yn niweidio'r amgylchedd. Er enghraifft, bydd ein ecolygwyr yn cadw golwg fanwl a'n unrhyw waith i dorri coed neu symud cynefinoedd. Rydyn ni hefyd yn cadw llygau barcud ar afonydd a netydd o gwmpas y safle i wneud yn siŵr nad ydyn ni'n lligrwyr dŵr. Mi fyddwn hefyd yn cydgordio unrhyw waith archeolegol. Pan roedden ni'n adeiladu'r ffordd rhwng Cricieth a Pwllheli, daethom ar draws wrn claddu o'r oes efydd cynnar. Rydyn ni hefyd yn monitro sŵn sy'n dod o'r safle, i wneud yn siŵr nad ydyn ni'n tarfu'n ormodol ar ein cymdogion. Dydy'n gwaith ni ddim yn gorffen pan fo'r gwaith adeiladu'n dod i ben. Pan mae'r gweithwyr ffordd a'r peiriannwyr yn symud ymlaen i'r prosiect nesaf, rydyn ni dal yma yn gwneud yn siŵr fod y mesurau rydyn ni wedi rhoi mewn lle yn dal i fod yn effeithiol.